Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре Пушкин картти программа хута кайӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксене культура, ӳнер тӗнчипе тата халӑх историйӗпе ытларах кӑсӑкланма явӑҫтарӗҫ. Проекта пирӗн регионта та пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Пушкин картти ятарлӑ банк картти. Унпа вунтӑватӑ ҫултан пуҫласа 22 ҫулчченхи ҫамрӑксем усӑ курма пултараҫҫӗ. Карта ҫинчи 3000 тенке театр, музей тата ытти культура ҫурчӗсене кайма усӑ курма пулать. Карттӑна илес текен ҫамрӑксем заявкӑсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче ҫырма пултарӗҫ. Паянхи куна регионта 12 культура учрежденийӗ асӑннӑ программӑра хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче ултӑ патшалӑх театрӗ, виҫӗ концерт залӗ тата виҫӗ музей. Тӳлеве ятарлӑ терминалсемпе йышӑнӗҫ. Культура пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем афишӑсемпе Про пӑнчӑ культура пӑнчӑ РФ порталта паллашма пултарӗҫ. Ҫамрӑксене ҫапларах пулӑшупа тивӗҫтерни ҫемьесене укҫа-тенкӗ енчен ҫӑмӑллӑх кӳнисӗр пуҫне аталанма, культура пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашма хушма майсем туса парать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев.